Thank
You think me confident? All me have to do is send for the new gun. Anything test dead. We just fly off those lead. Down the mercy. Look at dill, so the boy get killed. Look at dill, you better sign on the field. Look at dill, the boy get killed. Look at dill, look up in the barrel.
Testing, testing.
whamanato atu pe, o kia e o matapahe o turiki koe ni e ta whakto matao kono oku, mo e ta whaki tohe ma koe, mo fie ifisikareki, ko ata pe atua ke whae ifi. Koe paa, o ku ata pe ukua ki tua kata kumene ilu, malo. Matanico, o que toque tu e o pulo.
Malo. Koko le ke tau kamata e tau proklama he poni ki mua ia ko fe whakawheloa ki te MC ke he poni laina tua kalauta nau i takula he tahe whituhiwa ko co-host ko hingano mataele kataki pe ki tō mui e tau proklama ka koe ni tau teu atu ki he ke tau maasi ko kore ke he Palestinio Sele la salo fatai monoa na teu o kun kataki ki fotutu mai pe me tua pai pe ki la katakai ke fe unha pe mo space que no tau fare pa ko e hospe ko ia hokoleva ele tatari fai e ve matahau no tu kamata patere aliki pe hokoleva e hula pe hoko toi pe kui hena pe ti de se prokalama mo te pile kai kore Palestinio Sele ke kamata fotutu mai me itu ai e tau masi te tau vilo takai pe o takai pe mo te pire ko ni fai pa fai o alo ki tu a te hawa tu piloto o hanga ke kau fa fe fa langi ko fa fe fa langi fo ke poni ko toke tā tari auri awheaki te ke a patere ariki langi malo ke katake ta mea ke tā mai pe fasi maasi kai whai no foto tu e maasi mei tu ake nau ki whakanganga ki ai malo
Malo, kata kainimita hokot kike lotu kamata fae papere aliklangi. Malo. Kulua kata tu, kalau ada kata tu masa pibes tapi tahu lo tu lepas fetamai, kami ramai mami. Malo patere aliki ko kone ke ta mea ke ta e mai ki fasi hula ke hula kau basi ko nilo. Malo. Malo. Owa.
kia vea matahau ke lava mai ki moa o whai e lea taitari. Whakahoko atu e ni e taurea tātari e whakahoko atu e vea matahau. Malo. Good evening, ladies and gentlemen, and distinguished guests. What's going on, people? You all look amazing, awesomely brilliant tonight. May I begin by acknowledging the traditional owners and custodians of the lands that we gather here tonight, and pay our respects to elders past, present, and emerging. I also extend acknowledgement to any indigenous people who are here tonight with us. Ka wanga tutuku tāku ilau o sene. O kukei mao peho tau whare. A hono ngahi Pouturiki. Ai ngahi hai tawani mo nau whi. Tapo mo ka vei koula o langi tau potu. O kua fio he turi mafua o loto tatau. Whatapu ke Pataloni o yaka tutuka torika tonga I he tapa ko toa peo mamani. Ki tā hine prinsesi Angelica Latu Fuipeka tuku aho. Pehea whatapu ke tumtumo kau halauta. Peniska ni wal fotofiri. Ko e eiki mautofire a pia ko korista kui lau. I he api ko niupo kai. Hala wei kai tau, paki moi toi. Moho eiki. Whatapu ke tui vai me wahenga whākau halauta. Whatapu ke matapā puna ki langi. Moha matā pule. Kai uma a aha tau whanua. Whatapu ke tangata ipa te re. Whata a riki langi moha whalunga tonga. Whatapu ke ti koni Reverend Bokes Makauta. Pehe ke wa whai whekau o United Church Tonga Australia. Reverend Solo. Ta whokitau mo Reverend Fololeni ta whokitau moha takilotu. Whatapu ke tahui lahi a whokapāhulu me kau tau hi kotoa. Whatapu ke pure ngawe lahi ke tupou lui mo e kau pure ngawe kotoa. O atu e whatapu mawahe ke Palestini o tutuku tāku I lau katorika tonga o Australia. Tauta taria uria whiaki. Pea koe whakaafi whakalangangia e tau kātoanga I he whiawhini. Kau maano hoa o whanga mā kotia whiaki. Pe he whoke whatapu ke kau Palestini o ngahi ako tutuku tonga kotoa loto sene. Isa nā ngalo e Palestini au tutuku tāku I lau o Brisbane. Tangata ko puri mawhi. Pa pe ke Palestini o ako tutuku meripoa ne. Tangata ko kaware o ne. Moi ka mui wholau. Pe au te whatapu I kawa ahi. Maheni kotoa tawa lolo heni. E mauinga e aho he whiawhini. Pea tala mo ka apui mo ngai hau whawhatapua. Ka hula he ka veinga o koutu watu I hauani. O kou whawhongai atu ai Palestini o atu tutuku katolika a Palestini taku I lau o sene. La salo fatai Committee Executive mo kotoa e ka wako tutuku. Ke tari fia ki mautohu. I kai halea e mo ua, kai tuku pe mua ke kapa te uhinga e aho mono tau mua. Aho ni nai puri, ka kua toka one, he koko pano a kiao a e hivi mo toko ni o lau maare maa o ni o ni. Pea kua te pata hala kua tuu, I he tau sia re rei mai, e kau ngā ko tutuku, pea ke ka inga, whaamiri mo ngai maheni ko toa pe, ko
ko mo mea mai tunga I whakaafe pa koe whakahemata le whai ati ati ki mautolu pe mautai maari mo koloa ia ai he fia fini ko mo lama mai ke tau kawe e kātonga fia fia o e fia fini ka koe pola whakatau e mawaku tutuku I loto se ne ni tawangi tawau sia e ka veinga mahuinga aho koe aho e fia fia mo e pā mamama I he tā usia koe po o e bling bling mo I ngila wheta paki koe whakaamu ke tau piki unga mua I ono pōpoi mo tanu maki ai ngā ue ko pātolo aki mei mua pia ke hoko e tau whekawa aki ma whetokoni aki ke tupure ki nai a te ofo whani mo e merino ho tau e ki ka koe pirinisi o e merino I he teo hini ai au tau nofo mo whakaamua I tau whai whanonga o ku whai I he mo uini o ko kore whamore more ka iai harea ne tō hala pe tō ki toa ke hufanga te talamalu e whanua mo lotu le vereva whako haa toa o whatu Nā longa e na kuhau kora peke tā mea ke tā mai whasika mo mea mai o fie e pōni tau tātara peke sewe mai tau dina Nā longa
Hokokot beta urola tatal ke se mai tau tina malo.
matua tupe. O ki ai e ngai pare makehe pōni. Ko e te unga le o matua, te unga le taha, ko pare tolu. O pa kui ai mo e courtesy of Laina Fashion. O kui ai mo e Whaauhi Wolosi. Kui ai mo e Koe Lucky Door Prizes. Ko ia ai mo ki whakanganga mo o seku. Te teo ni whaetau siri Wolosi. Malo.
Yeah.
mau Maria mai tau ya kai. O kore ati e tau lagi kia kafoka pahuno ke lava mai o tapaki e tau betokoni ya atale vai te pire. Koe tau te pire ilo, koe te pire te whaki katoa matau kona oku, o koe te pire e taha, koe te pire re mataha te whaktohe mā, kai tapaki e tau mea toko ni katakpe ki tō mui atu, kai tapaki e pahulu. Malo. Malo mua e si maukoloa. Koe tatu tapaki ne es whai pātere, kare tapaki mea toko ni ke tau rote mostama ni maanya. Eklere o ke whetu koa ngā whawhitai a whina, o mā kore e bea o tāpaki ki na whaie den mā tōru. I wha mā tāpaki na whaie den mā tōru, pa ki tāpaki mea tō honde, muna te mauma. Ke hoko ko whamāra ki mā sino, ki mā whatunia o hana mea mwanu. Ko i ko Sesi Kristo ko alo ko mā whamoe. O kore ake whawhalangi, ki a taptata ria uria whiaki, mo e tauhilahi pe ke tikoni mei Melbourne, ke mo ka taki mai o ka mata sere mea kai te pire malo. Ke whakamanatu atu ai te, ka whamo whenaka mo inu, mo Kia e pāi tu mai e mo lama kia e o tau mata mo inu, ma o ko te whakito mata kono, kua mata pāi ki tu aki ai anga i ti, e ke na whakito he ma, e turi ki, kua e whakala i si moi hene ko si tu aki ai. Malo. Mo ma ato mo ma. O te ngawe. Ko ki mai e ko ni o ste me kai e. Aye nae. Aua. Aua ko ila. Mana besi.
Kamata ngendera Tawalunga e kamata ia he pania ka Sydney pe a hoko pe kapau kwa mo Tawalunga kataki o fa hoko mai ki moani ke ospe pe hoko atoi pe malo
Malo, malo. Feel my
malo e pia o solo e hala mo me katamena ko e Saya Maria ko ni o ku pa ko e tau City Masi a City Walls ko fai CV ni ko kere ko rio pare tua na ko manato tare nai ke mo ako mo si ko tai bien e ta pe fasi pa la ho pe ha gilo ta pe ko e kere ko rio pare tua ka be a kilalo ka ko le va to le va top 3 ko ia le va pare to ta ha to pa te to hanga ia para ma te ta ha to que ta me te ta na e fácil Ore atu. Kita hoko tu lewa ke program bahako hake ko fukaho atu MC. Kai tai ni sini wolosi. Kako e kore atu. Tu kata apa ke te bere mua. Ka lang lagi. Ke kawa ko tope. Ko fo wa ko de wolosi si wolosi. Ke ha ko mo ho piloto. Kako hoa e fine ko tangat. Ona whakakau whewhine tangata. E tāpe ai whasi. Ka koe whakaironga pe. O atu po tātai, o tua. Koe na ka koe. E ke maha malu o kilalo. Kai lere pe. Hoko pe tāpe ai whasi. Ai koe pare uraki, koe pare ua, koe pare tolu. Ko whotutu he Palestini, mo e komiti ngā ue. Ke whoaki he pōna. Ka koe aku ato e kore. Taka tuwa monoa por bege titei ta pe mai pasi e ka ta kamata pe va fana ba mai no ko tamu mo ka venga o e fini ko fia o na be ne mo to ko ni o ku lo po to me ko ni kai ko fia pe ko tamu awe do ha pe ha tu ku mo e kuanga o fa mo pe te mo ka a mo ro mo ma ba mo ita ta ta fa more me toke ta ane mihen pe a jai sia ta o mamai e no na ba foi aka ko hu ke fa no ga ho ta o ye ko kore ki jai ta ma pe fasi ko kore tu ta mai ga hi hoa Maria.
le masih ni ada ni. Baru tak ada rabu. Tak ada yang kau baru baru bawa. Kita orang ke program apa? Hello, malo kerekorio. Momia mai pe ko e pare raki na na o ia e
Maria Fenukitau Mone Mari Eva Lota Mafi Pea tole va so sefo Serui Monehoa Katako pare konefo aki abed towards the end of our program. Yeah, thank you. Hokot ke taini me utalunga kataki pioneer Sydney o lava Mike Faba Talunga pa hoko reva o gaya talunga heri a Brisbane o talunga St. Joseph Business College. Kata kuai mo talunga hena amfo lunga na sene era ya que fui chepa mas não botu apa era ya não aman não Malo habito con cuore perché parlate di categoria quindi foi talunga quindi foi talunga ya con pioneer tutto al sene poi andate cuore con tutto che con pioneer tutto mo kata che o ne abai mua ki mua e fai da tau foi talunga mo kata ki va peta tai mi favore favore io caroziosi si mai ma la cau poi che tarlaki anna la tana io malo mo kata che ngau mai che dere ta puro salama pioneer. Rồi ăn cái tao đi mà nói là tao biến sồn. Alo, DJ. Mau cái mà cái tao, cái mắt này. Mau.
masi. Ko ose fasi ko ya ko leva que le apoco a Dr. Kariauri ya. Que ose fasi ko malo. St. Joseph Business College. Malo. Malo, mafia bari. Babak ni di Tokita Tariauri. Saya aku tutup fakatoa Australia ni.
Mane te pili iti ai Championship. Kaya tama e whainga mali ko ni ke whafofongali ato ai Palestinio ko tutuku afo Daniela Lolo e mane komiti e whakako e mau di talonga whafongali ato ai konis tutuku afo. O ki motolo ko tope ang tutuku na afo ko talonga ai. Koe di tahin talonga nama folang made me baba o no fo ga o made baba malo mau te di to la tas malo Estelle going na lautolo. Mona Lisa atakolea mai moi. Iri going talunga St. Joseph Business College, hopo atu ke talunga Taiva Fituhiba Kapuilau. Soria tu aquí que atas kilea. Luego pukona. Koe ikoni. Mau lele mahe fiafweni. Ke faha meite ke tokoni kita kuila. Koe hange ko ya ku ke ai pa ke ki tare ki dawe ko institut fakatoa a katolika ko ka ko institut we do bai taha ni anautol kai bai ka ta ma ko ka bai taha ya pe ko le atu ko ya pe ke o yo ke o ba ta ni manoa kita makan di sote puluh hak boleh kita tahu polis itu wiai hatolan di mana koal nau koe pare toat koe sefo o te ke faho ha tak ke hau ka pare taimin iyo koe malo ko ke pas-pasi mai mo tala bo ko ni toat mari koe Koya kokore kamole tahini makoti malo me ao ke no fana tahini makoti fa bole kai ke mau kamata ka o ke lama mai ke ta lupa kokore atu ke mo pas-pasi mai mau ki mo ita lupa ko mau palestinieni heina londoni heina i Londoni a Queen Charlotte ko pau ke kakato e ka whakafo pea koen tuifu pea koen mo whakamore kuku moho mo ita mo mai moha mau koe mau ki tek ki neo koe mau pension katoa koe ki tola penta hafi hamo lau ki ai
Paskia Isaac Josefo koe heu o Jesu Kristo malo. Haua koe ni talunga ne fituhiva takui lau. Malo. Kore ke ungu whanga ka. Pamei te fituhiva. Kore atu ke te pire fituhiva. O mea mai ki roto. Pere ame toki, pere koleo pohakau, uri mafi, meresia Lazaro, upo moheo pohafungia, Joseph pohafungia. O mea mai ki roto ki he. Pakuere vai mei puri tauma. O mea mai ki roto. En mo unga tu. I moa ke whai mauta o runga. O ko whakawhi atu heni. Fitu nima, fitu ono, fitu walu o takui lau. Ko koe pena ke ako i takui lau i he mahi tau koe ni. Mo kātaki mai. Ko moutou te mu whai mauta o runga. Ko ki mautou te mau whai e whakapai. Mo kana koe papa te whine, me a mai ki mua. Oua ke te kovi, te te mai tau whakapai. Fitu walu, mo me hake ki mua.